sa pagkakataon na makapiling, makabalikan, maging bahagi ng mundo. Salamat, salamat, taus-pusong pasasalamat. Salamat, salamat, salamat sa RTN. Ang pinakaenot sa ringkunada. Puon kay do sa gungunyan. Minaanduyog sa baga namamanwaan. Katuwang para sa kauswagan. Sa mga bareta, patas. Sa impormasyon, public service, enot ka. Malalaoman, katotohuan, ang sidasarigan. Inina ang bagong Radyo Ronda. DZKI Iriga Radyo Ronda. Ang maugmang kairiba. Madya na. RPN Radio Philippines Network. Radyo Ronda. DZKI Iriga. Member, kapisanan ng mga broadcaster ng Pilipinas. Umuulan! Umuulan ng free e-load sa Amluwilier! May free e-load sa bawat prenda at renewal transaction with ML Quick Cash Loan. Never mauubusan ng load! Prenda all you can na sa pinakamalapit na Amluwilier. Free e-load sa prenda. Promo runs from June 16, 2025 to September 16, 2025. Per DTI Fair Trade Permit Number FTEB 227744 Series of 2025. Ang mga malalaking mga balita, ang mga matitinding mga pinag-uusapan, ang mga maiinit at pinagtatalunang mga issue. Lahat hagip, lahat malalaman. Hindi lang sa buong Metro at Mega Manila. Kasama na ang buong Pilipinas. Hahagupit na ang mga malalaking issue sa Ronda Pilipinas. Live na live sa DWIZ AM Metro at Mega Manila. Naka-live din sa DWIZ News FM Regional Stations. Naka-live din sa Radyo Ronda AM Radio sa Pilipinas. Live ding mapapanood sa Aliw 23 Free TV. At naka-live din sa lahat ng DWIZ Digital News accounts, Facebook, YouTube at DWIZ News website. Ronda Pilipinas. Wala nang mahuhuli sa balita. Wala nang maiiwan ng issue na hindi mo alam. Ngayon, updated ka na sa Ronda Pilipinas. Kasama si Dennis Antenor Jr. Ronda Pilipinas. Monday to Friday, 10 a.m. Para sa bano nagka-bloom sa hamon, prumara na ang Charm Fabric Conditioner. Charm Fabric, bangong gumagabloom. Charm Fabric, gamit ay may mangonin sa libong bulaklak. Charm Fabric Conditioner, iguaning Stay Fresh Technology. Bano mo, ka-bloom sa hamon. Charm Fabric, bangong gumagabloom. Charm Fabric, gamit ay may mangonin sa libong bulaklak. Charm Fabric Conditioner, manufactured by ACS Manufacturing Corporation. ISO certified, world-class quality. ACS, good palumit man siya. Hello, bright bar blue. Isang labanan yan. Bright bar blue. Pride Bar Blue with powerful stain-away enzymes. Malupit magtanggal ng dumit mancha pero di masakit sa kamay. Good palumit man siya. Hello, bright bar blue. Isang labanan yan. As tested ang cotton and polycotton. Sa mancha, malupit. Sa kamay mo, mabait. Pride Bar Blue, manufactured by ACS Manufacturing Corporation. ISO certified, world-class quality. ACS. Si Mommy at si Washing Machine believe sa Pride Washing Machine Detergent. Hello, Washi! Hello, Mommy! Laundry day na naman! Ready ka na sa mancha, chocolate, putik, libag? Kaya yan ang Pride Washing Machine Detergent. May triple stain-away formula. Tanggal ang makapit, madikit, at malupit na dumit mancha. Easy ang labada. Mula noon hanggang ngayon. All you need is pride. All you need is pride.
Pride Detergent, manufactured by ACS Manufacturing Corporation. ISO certified, world-class quality. ACS. Sa panahon ngayon, kau ba'y sigurado? Kau ba'y protektado? Ang pamilya ay i-shield mo. Laban sa bakterya, i-shield mo. Laban ng antivirus, i-shield mo. Shield Bath Soap. Gadan ang 99.9% of bacteria and virus tested. Tubod ang mga eksperto sa Philippine Nurses Association. Sa sakit protektado, i-shield mo. Pamilyang protektado, i-shield mo. Shield Bath Soap, manufactured by ACS Manufacturing Corporation, ISO certified world-class quality. ACS. Hali sa #1 Smart Dishwashing Paste. Ang galing-galing mo! Smart Smart dishwashing paste ko! Smart Pritong ulam na masebo! Plato o kaldero! Ang galing for everyday! Aron kayan, pag Smart ang Dishwashing Paste, may double tanggaling formula. Tanggal kaling ng sebo, asin bakterya. Pahit para walang pahit, linis fantastic sa metal at plastic. #1 ko to! Ang galing-galing mo! Smart dishwashing paste! Heavy duty linig, kada pahid. Smart Dishwashing Paste, manufactured by ACS Manufacturing Corporation. ISO certified, world-class quality. ACS. Para di madaling masira ang ngipin ng pamilya, ngayon pa lang. Unique toothpaste for brushing every after kumain. Dahil ang unique toothpaste, may Max Protect formula. Ngipin ay Max Alaga. Max protektado pa. Helps stop cavities even before they start, while keeping breath fresh with regular use. Unique toothpaste for brushing para siguraduhin. Ngipin ay Max Alaga. Max protektado pa. Unique. Max Alaga, Max Protectado with unique toothpaste maximum fluoride protection. Manufactured by ACS Manufacturing. ISO certified, world-class quality. ACS. Boom, papaya, white rose papaya, yeah, yeah, yeah. Boom, puti ka in 7 days, oh yeah, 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 yeah. White rose papaya. New White Rose Papaya. Iguaning double whitening and papaya extract as in vitamin B3. Clinically proven man magpaputi in as early as 7 days with regular Boom, use. puti ka, white rose papaya, yeah, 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 yeah. Papaya puti, papaya fast. White Rose Papaya with vitamin B3. Manufactured by ACS Manufacturing Corporation. ISO certified world-class quality. ACS. Mga karonda, madangog na sa programang Barreta Asinblatika ni Baracena Maconsuelo. Talagang kakaiba. Barreta Asinblatika ni Philip Baracena.
Ngatugang Diyos marhay na aga po sa Indogabos. Sa 28 kita kan bulan na Agosto. Aldaw po kita na Webes sa aga. Pag-abot ni DepEd Secretary Sani Angara. Kung madagos, kansaro pinag-oktaba na. Iba niya to sa lado technical si Chabe na obra. Duman sa transmitter si Chief PSDG Miguanson. Asin man si Chief Technician Engineer Abilindon Toralio. Duang chip. Napagpara-uro-trohon ta ibaan maluwas kayan. Sabi chip. Aanggot kayan si Ma'am Kyle. Hey, good morning po sa mga parantabay niya to. Digdi po sa sentro kana siyudad din Iriga, digdi sa probinsya kan Camarines Sur, as in dyan po sa tercer distrito kana probinsya nin Albay. Hoy, kumusta man sa mga taga-Banuan kana Balatan, kay Attorney Saldo and Municipal Administrator. Di kasud man nagparahalat sa nabaga ko ki Police Captain Glenn Lokyas and Acting Chief of Police kan Banuanin Balatan. Nagduman ako alas 11, nag-reply alas 3 nin pagkahapon ay pambihira. Pero niya ako nagluluyaan 911. Milita nahaklas na sa pwesto si Chief PNP Nicolas Torre III. Pati ang Chief of Police, maluyan ang response. Ay na pangyayari pag-arog po kaya na buhay. Man masabing mayong signal duman sa Banuan kan Balatan ta pulbarman. Hindi naiintindihan tama ang sitwasyon ni Police Captain Glenn Lokyas and Acting Chief of Police. Sabi niya, busy. Madali nang maging Vice Mayor kan Banuanin Balatan pag-arog kaya. Asin nakaulay man niya to si Mayor Ding Abliter kan Banuanin Balatan kasudma po. Sabi niya saro sa mga priority programs niya. Pag ako kan mga investor dyan sa iyang Banuan. Kumbaga gusto man niyang mabago ladawan kan Banuan po nin Balatan. Malaog na subot dyan ang sarong dakulang mall o ining LCC. Tapos ito pong dyan sa may spellway, pasiring dyan sa may barangay Siramag dito kung da ko napasala. Hindi ko kaya ang gayo po to ang mga lugar dyan sa Banuan kana Balatan. Basta itong pasiring duman sa may mga resort, patuong porsyon ta, pawalang porsyon, igwaman mga resort dyan. Kumbaga, kunyan po sinda. Laro sa nasasakitan pag abot sa agihan dyan sa may tangod na yan. Itong spillway dyan na minsan perming nag-aapaw ang tubig. Laro po yan sa pinaghihinguha ka na alkalde na mapabugtakanin na tulay. Sakaan na merkado publiko, mabago. Kundi sabi niya, luway-luway sana. Kumbaga, ang kalaban solo, dikit-dikit sana nga. Paluway-luway sana. Basta nga itong mga pinagpromesa ko sa Banuan kan Balatan sa kuyang gigibuhon. Siyempre sa tabang man kan mga department head, saka kan sangguniang bayan sa pangenot man ni Vice Mayor John Narito, marirealisar ang mga magagayo na programa
na pinagmamaot po ni Mayor Abliter dyan sa Banuan, Canbalatan, Camarines Sur. Pag-abot man digdi sa supply na tubig, Canbalatan Water District, sabi niya, kunyan, kumbaga may dikit na problema ang supply na tubig dyan. Yawa sa inman, yan po ang nagiging na problema kung minsan ining mga water district. Kung suwari nagkaigwa na po nin mga water district, digdi po sa satuyang lugar, dyan sa Banuan, Canbalatan, digdi Ciudad Can Iriga, dyan sa Barangay Santiago, nagkaigwa na po nin problema. Maski ang nabwa, paglaog sa mga George Joint Venture, and then Balatan Water District, kung naglaog naman sa Joint Venture. Nagiging rason po kaya, siyempre, pakikiaram kan mga politiko. Binalaog sa Joint Venture, kundi man na papakarhay ang serbisyo kan sarong water district. Digdi nga din sa Ciudad Can Iriga, naglaog sa Joint Venture, lo mismo, puminalpak lugod. Sa Banuan kan nabwa, taklaon man po giraray ang supply na tubig. Dawa naglaog sinda sa Joint Venture kan sinasabing Tubig Pilipinas. Kaya kung naisipon niya to, di man baga pwede na dapat magparalaog sinda sa Joint Venture, kaya man pala. Ano ba kaya? Raso na sana, garo nagdederelensyahan. Kapag pinakiaraman na po kan sarong politiko o kan mga politiko ang sarong water district, yan na po nalaog ang sinasabing kickback kan lambang saro. Suruhulan na palalaogon nga ka mo, alangan man na de-aprobaran ni Mayor. Takon sumang kagawad, gusto man na makadiro dilensya. Yaon po dyan ang problema. Tapos, pagdaay man napapakarhay ang serbisyo dahilan kan mga Joint Venture na ini, magkukulog lang ang sa indong mga ngalo-ngaloan. Kadakol na pong naglaog sa Joint Venture na daay man na resolveran so problema sa tubig digdi sa Rinconada area. Ininganing sa Ciudad Can Iriga, mas lalo bagang nagparalpak pag laog kan prime water sa Iriga City Water District. Diyan man sa Banuan kan Nabwa, naglaog man sa Joint Venture sa Tubig Pilipinas, malat ang tubig taklaon pa man da agiraray. Dahil pa man giraray na re-resolveran, ang problema kaya ang source. Digdi sa Iriga, mayong problema sa source, kundi ang serbisyo lang, ang maintenance, dahil napapakarhay. Kumbaga, dikit sa naman, ang re-resolveran, digdi Ciudad Can Iriga, padarakula amang kaya dyan sa Prime Water, sa Iriga City Water District. Kung magtarabangan po ang lambang saro o mali na dyan ang prime water, baka tol-tol pa kung yan nagkakaigwa na po ng paksyon. Iba man pala na naglalaog na mga member consumers o concessionaire kan Iriga City Water District duman sa prime water. Igwa man na naglalaog sa prime water na ay pambira pag-arog na po kayan. Samantalang ang opisina, saro sa naman. Ang pinaka-opisina ninda yun, ang Iriga City Water District, maray kung magsuhay na dyan, ang prime water, magsadiri naman po sindanin opisina. Maghanap naman sindanin sa daring source na tubig na masupply sa sendang mga concessionaire, pwede yan. Pero kung dyan man sa nasinda, ang gamit ka na Iriga City Water District, iyo man sa napuan pagpaparagamito ninda, inutil. Mayo pong kamugtakan ang ginigibong ini kan prime water. Kaya ang pinakamarhay kay ni, kumbaga tinapos na. So, memorandum of agreement, pinag-dissolve na. Kansanggo ng panlungsod kan Iriga, may pinasar ng ordinansa na kumbaga pinapalayas na dyan ang prime water. Ano taday nagaharali? Yan po ang dakulang kaputan. Yaon pa mambagan, prime water dyan. Tawa sabing pinapalayas na sinda, may ordinansa ng pigpasar ang sanggunang panlungsod kan Iriga.
Hanapot dyan, ano ta arog kayo ang nangyayari, garo mayong ngipon. So pinasar na ordinansa, taday napapalayas dyan ang prime water. Dahil man kaya po yan matugot na basta na sa paraon, so pinirmahan na Memorandum of Agreement dapit sa joint venture kan prime water sa Caerga City Water District. Dakulang kaso po ang sasapuon kan yaon sa Caerga City Water District. Nga damay baga pati ang mga board of director nga ta kamuta nagtugot na makipag joint venture sa mga datihan dyan. Ano ba dyan? Bako naman sa mga datihan. Ang chairman of the board na nga ni, si Reverend Father Tito Oliva. Siyempre, ibang sistema naman yan ta. Padi na pati, ang chairman of the board. Ako kaya, minsan, dahil man ako binsidong gayo pag linalaugan po kan mga padi. Kumbaga, nakikiaram sinda sa sarong institusyon, mga pribado. Kahit baga, ang kaso Reco 3, nagkaigwanin advisory board, linaugan man ni Reverend Father Tots Imperial. Mayo man po bagang nangyari sa kaso Reco 3. Ay man na resolveran so problema. O ini na naman na Prime Water, Caerga City Water District, ang chairman of the board, si Reverend Father Tito Oliva, rumayo man po nin ngipon, aksyon. Kay ban sa ibang mga direktor dyan, ano na ang nangyayari? Yan po ang napot kan mga konsesioner. Anggot na si Mayor Rex Oliva ta, ano nga ta arog kaya ng serbisyo nindo. Piga angguta na baga. So, engineer kan Prime Water. Tiron, perming simbag, technical problem. Technically, may problema. Resolveran ang problema. Bakong puro sa nansimbag man ka na Prime Water, technically. Kini-technical na nga ni sinda dyan. Ano tarabo pa sindang magharali? Dahil na pala ninda kaya na mantineron, imani obra, pakarayon ang serbisyo para sa mga konsesioner. Magharali na kamo dyan. Taday naman kamo dyan kay puhan kung narog po kayan. Pirming suya ang mga konsesioner kan Caerga City Water District. Sa ginigibo pong ini kan Prime Water. Garunganin na ulakita naman ang Barret Water Works naman sa Santiago, digdi po siyudad kan Iriga, nagpaparawara-wara naman baga ang supply na tubig. Sa bagay, dati naman yan. Hindi ngon yan, karon nagbabalik na naman sa helang. Tapos pag hinapot man ang ayan, kunyan dyan. Pamayo kan Barret Water Works, si Loder Casyaw, minsan dakol lang kaming ginibong paagi na mapakarahingi ang serbisyo yaw na nga yan pagkar dakulang generator worth 500,000 alagad garo dahil man nagagamit so generator so mga linya ka na tubig palpak man giraray tasaradit ang tubo nagkukurupsitan may mga dinamong dahil man nagpopunksyunar. Kaya sa iba nga ni dyan, dahil naman inaabot kan supply na tubig kan Barret Water Works, itong pataas na sa bukid kan Iriga. Sigan mga reklamo, ano man nga taarog kayo yan, serbisyo kan, Barret Water Works. Dahil man nga nagpapaliwanag kung ano ang problema. Sabi, may raot, dahil man ipinapaliwanag kung ano talaga ang raot. Siya ang raot. So, nagmamaniobra o so... manehamento o so kagamitan kan Barret Water Works ta nagpapara luya-luya nagpaparawara-wara ang supply na tubig. Ano ang ginigibo ni Noli Bermejo ang chairman of the board? Hayo na po bagay ni dyan sa posisyon bilang chairman of the board. Po na dipisil kung sige sanan saragin-sagin tapos sige ang siringil para nga sa watershed piso-piso arungani nagdagdag na para nga magpatanom nin kahoy magdakulan na tubig dyan sa bukid na parte kan Iriga tawa yan magparasingil kamo nin piso-piso dahil man kamo nagtataranom nin tultol nin kahoy dahil man kamo nagpapadarakula nin kahoy dyan sa bukid kan Iriga. Paano man yan na makaproduce ng tubig ang mga kahoy na mayo man itinatanom na gayo dyan sige sanaan singil nin piso-piso sa mga konsesioner kan Barret Water Works. Hamak mo yan.
Napapasain po ang pundong yan. Tapos dahil nindo napapakarayan sa indong serbisyo sa mga kagamitan nindo. Control tulan lang. Ano yan ta? Dahil gamiton ang pundong yan. Kung sa watershed, magpatanong ka mo nin kahoy dyan sa bukid na parte kan iriga. Pabuhayon nindo parang bungon. Kung gusto nindo makaproduce nindakol na tubig. Then problema kaya garo pigpapara direlihensiyahan man sana po an ginigibo kaya dai man ay improve an serbisyo kan Barit Water Works parehas man na ulakita na talaga kan Prime Water Iriga City Water District. Dapat maging sincero po ang mga namamayo bakong mga pauyam. Nakadakol kan nauuyam sa serbisyo nindo pag abot sa pag-supply ng tubig digdi sa syudad kan Iriga. Marayan banwaan kan baaw ta mayong problema pag abot sa mga supply na tubig kan Baaw Water District. Kan nabuang ani inda kung nagbabakal pa. Sinda nagbabakal tubig sa Baaw Water District. Malinig daan tubig, bakong taklaon. Kung tubig sa naman dyan sa Nabwa, ay taklaon. Kumbaga dahil pasado sa water sampling. Kung madagos po sa agaan pag-abot ni DepEd Secretary Sani Angara, pwedeng mabisita ang Gabaldon Building 2 na nasubsuban dahil lanta ang mga ginamit subot sa pagibukan edipisyo mga substandard kuno. Kaya madaling nasubsuban. Ang dahilan subuot, faulty electrical wiring. Nagkaiguanin na problema. Kunyan mambagan, Bureau of Fire Protection, minsan haluyon ang investigasyon, haluyon magpaluwas. Kung ano talagang pinaka-rason kan mga nangyayari kasulunig di syudad kan Iriga. Gusto ko sa BFP, arugon ang 911. Ewan kaya arugon ang 911 ta. So arugon nga ni, nahaklas na sa pisto. Si General Nicolas Torre. Pero nagloya sa kunyang kay ni Tower. Wasa kaya para na ipadakop si Tatay Digong sa Kasikibuloy garo nagdakula man so payo ni General Nicolas Torre. Nagsadiri manin gobyerno amak mong ipaapon si General Nartate sa Region 3. Una gayud niya kaya niya so ibang mga senior official kan PNP hindi po ang dipisil. Kamo sabing matibay ay day pangana kumbaga aro daog mo pan presidente sa inasta mo o ngunyan awol ka na napapaarog sa nakayanan buhay kaya dapat bihambol ang mga opisyal kan sa tuyang gobyerno magin ang mga politiko magin mapakumbaba sa na po kita tinatawan kita nin temporaryong poder. Ano ta, kung minsan, pero ang paghiling ta sa dirita, kitanan hadi, kitanan gobyerno. Hindi po ang dipisil kaya kan ibang mga opisyal, digdi po sa tuyang nasyon. Paguna ninda, pag tinawan sindanin poder, ay sindanan pinakamao, digdi sa kinaaban. Pinakamao sa nasyon Pilipinas. Bako pong arog kayan, gibuhon sa naso, tama. Baga magserbisyo ka mo sa tama bakong sa saltong paagi minsan dyan po nagkakaurulaan paksiw kung ang sarong leader dai tattaong magpakumbaba
Sa inman na sulukan ring kunada asin Bicolandia, nakatutok na sa mga bareta asin platika ni Philip Baracena. Hoy, kumusta man sa mga parantabay niya to sa Department of Education? School Division Superintendent Ma'am Maggie Brioso. Habo niyang apo doon Magnolia, di Ma'am Maggie. Kukonsiluhan ako kay Ma'am Maggie ta. Ay di nga ako magpara apo doon Magnolia. Gusto kayan perman pangaran niya Maggie. Maginoo. Maggie Sabor. Big kakarinyo talang si Ma'am Maggie ta. Aning day siya maestres sa mga problema kan Department of Education, Erga City Schools Division sa mga no collection policy. Problemado na baga si Consial Ros Orol po ta. Pag-abot niya sa implementasyon, garo nga sinusurog panindo ang mga teacher sa no collection policy. Di man niya ako, pag-abot sa arog kayo na bagay, maging persa na kita. Na nagigibo po nin mga kalukuhan, baka uman sa baba, sinusurog tayo itong mga teachers na nagtitios. Na minsan, ining mga koleksyon na ini, nangyayari po ini, kung ino-order man kan mga higher up. Kaysay baga ang tuntong maestro o maestra na mapakontribusyon na mayo man padodomanan. Tapos pag dakula ng kwarta papakiaraman na kan mga aralangkaw na opisyal, kan DepEd, kan superintendent o supervisor o principal. Sinda po baga ang mga nasa likod dyan, ang mga haralangkaw na opisyal, kan DepEd, kaya nagiging korupto. Grabe ang kickback sa mga project, ultimong sa repair, sinda po ang instrumento. Sa baba ay nagsusunod sa naman yan, kan policy, kundi kung minsan iyon nagkaka-repeat sa mga tiyos na mga paratukdo. Kaya ining kaisipan na ini ni Consial Ros Orol po na no collection policy, maray man po ini. Dahil taman ini kinokontra, ang DepEd man makakontra, kumbaga kamo mga may puder na dapat ipautob. Alagad, makahirak mambaga ka itong mga tinatamaan na mga tios na ngani na mga paratukdo sa mga magurang. Siya man sa nabagaan inuuntulan sa bagay na ini. No collection policy nga. Kaya nga kontribusyonan, may sabi kan mga nag-chat na mga magurang ki Consial Ros Orol po, tawaan mo na nga kami ninpan kontribusyon. Di, tapos ang kaso. Para kumbaga pasil ang magpautob, mag-implementar kan sarong lay na pagbabawal. Lang kung inuuntulan ka na bilang sarong politiko, kung nagparasulisit na naman, di, nakulang problema na yan. Mantangin, collection policy, di magsulisit nga kita kikagawad. Kung sa ibang kagawa, sigan ngurob-ngurob sa mga kuripot man, ba? Pero dahil man magusto, si Consial Ros Orol, punayusan ang manimbagan kan kontribusyonan. Ina-implementar niyang no collection policy. Kailangan mag-solder kan mga kontribusyonan, kan mga tiyos na magurang. Ibang klase na yan. In fairness po, ang mga magurang kaya puro sa naman baga reklamo kan iba ay gayan pa kontribusyon siya iba din nag-aratender sa meeting dahil manaram kung ano ang kontribusyonan tapos pag sinisingil na ay dahil kung ngayon aram arabo nang magtao alagad na pag-urulayan kan PTA nangani po kita magparasaragin-sagin na abang papagal kan buhay kan mga Pilipino.
ini po ang dapat na papasilon sana ang buhay, relax sana. Nakadagol pong problema ang sasapuon kung kita dahil kita tataw mag-ako kan sala, dahil kita tataw mag-ako kan o dahil kita tataw taong solusyon sa ano man na problema. Mayo man problema ang itinaos sa tuyan na dahil kaya. Minsan kaya, iba na stress na, kung ano na, nadidepress na. Iba ko yan ang solusyon sa problema. Kung magpapara problema sana, dyan sana sa laogan pamilya. Grabe po ang problema kung minsan sa magturugang, sa mga magurang, sa mga kaakian. Hindi, dahil man yan gabos masusolusyonan sa sarong oras o sarong aldaw ang mga problema. Lalong-lalo na po kung problema sa kwarta, yaon po dyan ang pinakamasakit solusyonan. Di ba po nagkakaparaning na lang grabe ang pamong problema, mayo kaya akong kwarta. Ay maginguha ka, magtrabaho ka, tabako yan solusyon na magpara tangad-tangad ka na lang. Ang solusyon po sa ano man na problema, maghigos, magtrabaho, tanganing maresolveran ang problema ba kung magpapara problema ka dahil ka na naghihiro ay sala. Nakulan masusuya kan bagay na yan. Pati si Police Brigadier General Pahardo na maaram naman bilang spokesperson kan Philippine National Police. Ay kadakol po ngunyan kan mga nangyayari sa tuyang gobyerno na dai ka nais-nais. Yan, isa ng mga sa flood control project na ini, infrastructure project na gustong paimbestigaran kan sa tuyang presidente dahil lang grabe subutan kickback na mga nangyayari. Iba so kickback kan kontratista, iba so kickback kan DPWH, iba man so kickback kan mga politiko. Nakula po yung problema kan presidente, siyempre, saan maparakuanin kwarta ang gobyerno? Sagad na nga ni kita sa utang, trilyones, maabot na gad sa 19 trilyones de pesos ang sutuya pong utang sa ibang nasyon. Papaano na sanaan pasistema pag-arog na po kaya? Ang paghuna, asinsado na ang Pilipinas ay inda. Asinsado ang pagtios kan mga tios. So mga mayaman, mas lalong nag-aasinso ang pagyaman. Hoy, dyan man po sa Banuan ka na baaw, nag-post sa Mayor Jeff Beseño, Diyos maray naramrag po kanatong amin, gusto ko pong tawan kinlinaw at itong mga nag-uunga kung taon po kuno, taag ko mga diri nakaiba sa lista ka mga matawan sa educational assistance for college ka LGU baaw, udma. Una buot ko pong iasigurar sa ngamin na diri po kita nagpipili sa nakintatawan tabang, gusto tangani matawan ngamin, alagad ag ko po pag-aayato ng mga tamang papeles akan natong gobyerno. Kada pagdisaborso ka sintabong niluluwas, nganing maiwasan o yan na pag-abuso ka kanatong pundo. Amo po ini a pinakamayor na rason kung taon tag ko mga diri nakaiba sa listahan. Agko o dakol sa mga nagsumitir kin kulang o salang dokumento. Darwa, sa naman pong requirements sa pig-ayat usad proof of enrollment. Pangarwa, personal data sheet o ading PDS. Alagad dakol pong diri nakapag-sumitir o salang papeles supig sumiter. Dakol man pong mga diri man naka-enroll nga na semester. Ag-ag ko nagkapirang estudyante na nasa senior high school pa sana. Ini pong partikular na asistensya ini para po sa mga enrolled na college students sana.
Diri po magmundo sa mga diri na kaibang wan agko pa po ako ginigibo na tibaad matawan ta painikin paagi alagad ay pinopromesa ko po matatawan po kamo ngamin nga na sumusunod na semester di nagray nangod. Basta sundon ta sana po instruction ag isumiter at tamang papilis. For transparency, amo po adi listahan kung mga agko problema sa to aplikasyon kaya diri nakaiba sa listahan. Kadakul po baga kadi mayor. So agko po mga kaungan magbisita na sana po sa Mayor's Office anapon si Ms. Hazel Gumabaw. Diyos mabalos po, serbisyong Jeep Bisenyo. Dahil ko po ini babasaho ng mga listahan kan mga dahil nakapag-abil ka na educational assistance sa banuan kan bao takasaradit na kan litra. Nakakadakol. Lai para sa ko kasadit pati kan litra. Nahiling ko paan payo ni Mayor Jeff Bisenyo kaysa litra. Mas nababasa ko pa. Pasensya na po kamo. Hoy, good morning man kay Attorney Pichi Alpilor Moraleda na presidente ka na UNEF. Siyempre kay dating Vice Mayor Marisa Belitario Hao kan banwaan ni Naba sa kaki punong barangay Nestor Andales kana San Agustin Digdipo Ciudad kan Iriga. Sa kuyang pinsan si Madam Lid sa kaki Kagawad Dado Ibasco. Congratulations mampalan sa Bao MPS sa pangingenot ni Police Major Engelbert L. Toraldo, Chief of Police na nakakuha ka na PRO5 Law Enforcement Excellence Award. Through recognition of the relentless fight against illegal logging, lost firearms, and illegal drugs, proving once again their integrity, courage, and commitment to serve and protect. Again, congratulations to Bao MPS, headed by Police Major Engelbert L. Toraldo. Yan po sa Banawaan kan buhi. Ibinulgar na ni Santa Clara po ng barangay Rudyard Pesimo ang serikan irregularidad asin pagbalga sa mga regulasyon sa kapaliputan dapit sa pinagsasabing Buhi Boulevard Project kan Department of Public Works and Highways DPWH sa Danau kan Buhi. Kabilang subot sa kawaran kay nini Environmental Compliance Certificate o ECC. Sa pakikipag-ulay kay ni sa radyo, sinabi kan kapitan na si Pisimo. Siya presenting miyembro kan Protected Area Management Board na an opisyal na titulo kan proyekto yuan Construction of Road Dike along Lake Buhi asin Bakong Buhi Boulevard sigon sa Saya. An bansag na boulevard ang nagpahiwas sa naman matapos i-promote ninda Congressman Migs Villapuertas and Mayor Ela Costes sarong viral na video sa Facebook. Sinambit man ni Pisimo na ang Lake Buhi iyon pigdeklarang wildlife sanctuary sa irarom kan ini paslo dahilan sa endemic na sirang sinarapan o tabyos. Ni man ang nasa laog kan sarong watershed area dahilan ta digdi mahigpit na pinagbabawal ang anuman na proyekto o aktibidad sa Danau nin mayong pagtugot ang PAMB magin academic research iyan kay puan pang mag-agi sa proseso asin may pagtugot sigon sa iya. Dawa nga ni pinag-endorso na kan PAMB ang proyekto bilang flood control measure nagluluwas na mismong ang implementasyon kay ni ang naging dahilan kana pagbaha sa mga hababang lugar arog kan barangay Santa Ana saro sa mga nailing na pagkukulang iyon pagbubugtak sa naman insadit na culvert
taliwas sa inaprobaran kan PMB na nagdaranin bara sa bulos kan tubig hali sa Rinaga River pasiring sa Danau kana buhi. Big question man ni Pisimo ang pagtataon ng Certificate of Non-Coverage kan dating hepe kan Environmental Management Bureau Region 5 na nag-exempt sa proyekto sa ECC requirement. Nagluluha sa subot na pinagabanga kan DPWH ang proyekto tanganing makaiwas sa mas maigpit na proseso and requirements. Dapat digdi nagpaluwas naman in notice of violation ang EMB as in sarong technical conference duman sa Legazpi City, formal na pig-suspende ang proyekto. Ang reklamo ang pigplanchar ninda civic leader Roel Spartacus Capistrano as in retired judge Lilo Contreras Pisimo, ina kan kapitan. Pinag-question man si Congressman Migs Villaperte sa day pagpapaapod ng dialogo sa mga stakeholders in sa Mayor Lacoste sa kawaranin aksyon na subot dapat manimbagan dahil sa sakop kan sa indang jurisdiksyon ang proyekto. Mientras na ipinirit man ni Pisimon sa iyang tiwala na mahiro ang ombudsman lalo ta aktibo ini sa mga kasong may karaman sa pagbalga sa ECC. Kasunod man ka na patanid ni Presidente Ferdinand Marcos Jr. laban sa mga irresponsableng proyekto sa flood control. Sangon niya nagtitinirma na nakabinbin ang puturo kan kontrobersyal na proyekto mientras na pinagalat ang masunod na lakdang kan AMB asin man PEMB. Buhi Boulevard na naging Diki. Diki na naging Buhi Boulevard. Bahala na po kamong mag-atid-atid kan mga proyektong ginigibo dyan sa Banawaan kan Buhi. Bako sa naman sa Banawaan kan Buhi, maginig di po sa bilog na Ringconada area. Yan sa Buhi, pag may mga ini-implementar bagang proyekto si Mayor Lacoste, saka si Congressman Migs Villaperte. Enot so sanitary landfill kay ito enot man so kunyan social hall an sa tubangan kan munisipyo kinontraman baga ito perming kinokontra ang problema kaya kay ni dapat may proper consultation antes sa implementaran proyekto o itong sanitary landfill lo mismo ayo na bagang padumanan dyan sa Banawaan kan Buhi permi na sana pong nasisibol pinagkukontran mga proyekto na ini-implementar kan lokal na gobyerno kan Banawaanin Buhi. Mati ko nai-stress naman kay ni si Mayor Lacoste ang Mayor's League President kan Camarines Sur. Kundi garo dahil naman dead man na lang kay ni si Mayor ay bahala man nga kamo. Basta nga ako ginigibukan gabos na paagi ang gabos na medyos para magkaigwanin mga darakulang proyekto sa Banawaan kan Buhi. Kaya lang, ayun na nga ni po yan sabi, dapat may mag-agi sa tamang proseso magkaigwanin proper consultation tanganing day pagparaulangon anong man na proyekto ta day man yan uulangon kung tama kung ikakarahay kan Banawaan po nin Buhi. Di man daw po kita sa pinag-post ni Engineer Bogs Buena. Pakiulay po sa PNP Baaw and concerned agencies. Pwede po bang magronda kamo sa Banggi sa San Vicente La Medalla Diversion Road? Nagiging lovers lane na po
siguro dakol pong ibang activities na dahil kanais-nais ang magiging bunga. Pakiulay po ini, mayo po akong ibang intensyon, kundi sa ikakagayon ka na sa tuyang mahal na baaw, let's join hands in making Baaw a better place for us Baaweños. At yan, ipapadagos po niya to yan. Field Report! Nasa linyaman si Karondang Atan, pasok. Salamat Karondang Philip. Baray na sa katubos mo sa Tarantabay, ang LGU Sorsogon, nagsagin mo din konsultasyon sa mga residente kan Monbon, Iroting, para man sa planong redevelopment kuman sa sinambit ng lugar. Ibanan sa plano, ang pagpapaswas ng 1.5 kilometros sa tinampo, paglalaag ng solar street lights at ang pagpapakaray ng road network para maging mas kapado at mas konbinyente ang pagpasiring ng mga turista. Duman sa pinagsagibong konsultasyon, naging bukas siya po sa gabos ng mga kaaputan at pinagsiguro niyang masimbagan ang mga kakandal kan mga residente. Siguro man sa Sorsogon Provincial Information Office, inina ang ikaduang konsultasyon na pinanginutan ni Governor Amor bilang parte kan objeto na mapauswag at mas pa subot mapagayon ang mga banwaan sa Sorsogon na may dakulang potensyal sa turismo. Dagdag na bareta sa lado lokal, kabarka na karoon sa Jonathan Oliva Report. Field Report! Salamat Karondang Atan sa mga heras mong informasyon dyan sa Sorsogon with Love. Hindi garo nawawaraan ang pagkamuot ni Senador Chis Escudero. Mayo ng puso kay heart dyan sa Sorsogon na. Naiiba na kaya ang dalagan niya ni Senador Chis Escudero bilang Senate President. Sunod, kaini siya naman po ang sisikadan bilang Senate President. Dayan mahaloy pag-arog kayan. Dakol ng mga haralangkaw na opisyal kan gobyerno, mga politiko, ang bigla na sa nang tinotoksil yan sa Kongreso o Senado. Ita, obserbasyon ta sana ini. Pag sobra na, sabi nga ni Fernando po, Junior, kan buhay pa. Kapag puno na ang salop, kinakalos. Kaya, ang pag-una ninda, mamamayag pagsinda habang buhay o forever, ay mayong forever, sabi ni Ma'am Kyle. Kahiling ko kay Ma'am Kyle, walang forever. Nagpapakonselo lang po kita. Antes po kita magpadagos kan sa tuyang programa, nagkakapira mo ng mga pagirumdom. Nakagat ka sa ayam? Irabax mo na yan. Nakalmot ikakaupos? I-Ravax mo na yan. Magpapakuna na sa Ravax Animal Bite Treatment Center and Medical Clinic. 7 years na po sindang pinagkakatiwalaan sa healthcare services at kusira reliable professionals. Barato asin de kalidad na bakuna. Ligtas, probado, asin asertado. Alagang Ravax yan. Ravax Animal Bite Treatment Center and Medical Clinic. Bakunang angat, serbisyong dapat sa presyong abot kaya at matapat. Ravax Animal Bite Treatment Center and Medical Clinic. An active anti-rabies vaccine, $699 sana. Ang booster, pre-exposure, senior as in PWD, $499 sana. Agkuman sira flu vaccine, pneumonia vaccine, asin iba pa. Kaya mayang na. Sadi na kita sa Ravax Animal Bite Treatment Center and Medical Clinic. Baoy na sa 0967-152-0610 o bumisita sa Ravax Animal Bite Treatment Center and Medical Clinic sa Alfilor Street, San Miguel, Iriga City. Sa taas sana, Ka-Law Office ni Attorney Ferdinandinho, Arani, Sayusan. Problema ang sasakyan mo? Kulog tayo na, kulog bulsa pa! Oh no! Pero don't worry amigo, sa Maximus Auto Care Center, ang auto mo ayos tulos. Ang Maximus Auto Care Center may computerized car diagnostics and scanning, mechanical services, body repair, electrical, battery charging, car aircon specialist. Asin nag-aako man sinda nin preventive maintenance services para sa gabos na klase nin bihikulo, kabali and fire truck. I-contact lang ang Maximus Auto Care Center sa Nabwa, Balatan Road, Zone 1, Sitio Abaca, San Antonio, Ogmon,
Nabwa, Camarines Sur sa 054-884-6509, 0915-096-1993 o sa 0960-563-9766. Email address maximusautocc@gmail.com. FB page Maximus Auto Care Center. Hanapon lang si Mr. Joseph Sim, Chief Mechanic, Maximus Auto Care Center. Maximus Auto Care Center open from Monday to Saturday, 8 a.m. to 5 p.m. Maximus Auto Care Center is PhilJeps registered. Kapmark, sali po kayo sa programang Gulayan sa Barangay ng Department of Agriculture. Gulayan sa Barangay? Ano pong programa yan? Ang Gulayan sa Barangay ay isang programa ng DA na itinataguyod ang pagkakaroon ng sapat, sariwa at masustansyang pagkain sa mga pamayanan. Bukas ito sa mga barangay na may 500 metro kwadradong bakanting lupa na maaaring pagtaniman ng mga gulay at bungang kahoy. Ano-ano ang kailangang isumite para makasali dyan? Letter of Intent, Barangay Resolution, Endorsement Letter mula sa Opisina ng Provincial Agriculturist, geotag photo ng proposed project site at master list ng mga grupo o individual na magtatatag at magmamantini ng inyong gulayan. Madali lang palang sumali sa Gulayan sa Barangay. Ang DA Bicol ay namimigay ng vegetable seeds at farm inputs para sa mga nais lumahok sa programang Gulayan sa Barangay. Para sa karagdagang impormasyon, makipag-ugnayan sa DA Bicol High Value Crops Development Program, Barangay San Agustin, Pili, Camarines Sur. Sarong serbisyo publiko ka Department of Agriculture sa Bicol. Sa panagos na pag-asigura na ang pirang taon na tiwala sa kalidad kan mga materyales na mababakal sa Ngo & Sons, mantinido, pinagmarhay kan Ngo Brothers na dai na mag-arog sa iba na nagpapabakal nin mga substandard asing undersized na mga bakal arog kan kabilya, angled bars asing iba pa tasigon sa mga eksperto. Nakabarato kaman sa presyo alagad dai asertado ang siring na mga materyales asin posibleng magdulot pa nin diskwido. Kaya sa Ngo & Sons, ang materyales mo nakasunod sa Philippine standards. De kalidad asin sigurado nasa tamang standards asin safe ang sa imong pamilya. Ngo & Sons, ang ngaran na matitiwalaan poon kadto sa Gungunyan. Diyos ko, sa panahon ngayon, may mahihiraman pa bang walang interes? Girl, extended ang walang interes promo ni Amlo Willier. Amlo Willier, walang interes pa more! Extended ang zero advance interest promo sa first month ng ML Quick Cash Loan Prenda transaction mo. Open para sa first-time or existing customers with active Prenda and other pawn shops willing maglipat Prenda sa Amlo Willier during the promo period. Promo runs from August 15, 2025 to October 15, 2025. Per DTI Fair Trade Permit Number FTEB 233357, Series of 2025. That news was brought to you by ACS Manufacturing Corporation. ISO certified world-class quality. ACS. Kapag may hypertension, nakakadulot ito ng problema sa paningin. Ako po ay si Aling Lydia, 45 taong gulang na po. May alta presyon ako. Nakaapekto pala ito sa paningin ko. Ang sabi ng doktor ay nakakadulot ito ng pamamagas sa mata. Sasakit ang ulo at malabo ang paningin ko. Itong iBerry, nakatulong sa mata ko. Meron naman akong gamot sa alta presyon. Pero itong iBerry ang para sa mata ko. Naiwasan ko ang ibang komplikasyon. Kaya labis ang pasasalamat ko sa iBerry. Mabibili ang iBerry sa Mercury Drugstore at sa mga suking botika. Para sa bado na ka-bloom sa hamot, prubara na ang Charm Fabric Conditioner. Charm Fat Con, bangong kumaga-bloom. Charm Fat Con, damit ay may bango ng salibong bulaklak. Charm Fabric Conditioner, igwaning Stay Fresh Technology. Bado mo, ka-bloom sa hamot. Charm Fat Con, bangong kumaga-bloom. Charm Fat Con, damit ay may bango ng salibong bulaklak. Charm Fabric Conditioner, manufactured by ACS Manufacturing Corporation. ISO certified world-class quality. ACS, ikot pa lumipas siya. Hello, Right Bar Blue. Isang labanan yan. Right Bar Blue. Pride Bar Blue with powerful stain-away enzymes. Malupit magtanggal ng dumit mancha pero di masakit sa kamay. Ikot pa lumipas siya. Hello, Right Bar Blue. Isang labanan yan. As tested ang cotton and polycotton. Sa mancha, malupit. Sa kamay mo, mabait. Pride Bar Blue. Manufactured by ACS Manufacturing Corporation. ISO certified world-class quality. ACS. Si Mommy at si Washing Machine believe sa Pride Washing Machine Detergent. Hello, Washi! Hello, Mommy! Laundry day na naman! Ready ka na sa mancha, chocolate, putik, libag? Kaya yan ang Pride Washing Machine Detergent. May triple stain-away formula. Tanggal ang makapit, madikit, at malupit na dumit mancha. Easing
Easy ang labada. Mula noon hanggang ngayon. All you need is pride. All you need is pride. Pride Detergent, manufactured by ACS Manufacturing Corporation. ISO certified, world-class quality. ACS. Sa panahon ngayon, kau ba'y sigurado? Kau ba'y protektado? Ang pamilya ay i-shield mo. Laban sa bakterya, i-shield mo. Laban ng antivirus, i-shield mo. Shield Bath Soap. Gadan ang 99.9% of bacteria and virus tested. Tubod ang mga eksperto sa Philippine Nurses Association. Sa sakit protektado, i-shield mo. Pamilya protektado, i-shield mo. Shield Bath Soap, manufactured by ACS Manufacturing Corporation, ISO certified world-class quality. ACS. Hali sa #1 Smart Dishwashing Paste. Tanggaling-galing mo. Smart dishwashing paste ko. Pritong ulam na masebo. Plato o kaldero. Tanggaling for everyday. Araw kayan, pag Smart ang Dishwashing Paste, may double tanggaling formula. Tanggal kaling ng sebo, asin bakterya. Pahit para walang bahid. Linis fantastic sa metal at plastic. #1 ko to. Tanggaling-galing mo. Smart dishwashing paste. Heavy duty linig, kada pahid. Smart Dishwashing Paste, manufactured by ACS Manufacturing Corporation. ISO certified, world-class quality. ACS. Para di madaling masira ang ngipin ng pamilya, ngayon pa lang, Unique toothpaste for brushing every after kumain. dahil ang unique toothpaste, may Max Protect formula. Ngipin ay Max Alaga. Max protektado pa. Helps stop cavities even before they start, while keeping breath fresh with regular use. Unique toothpaste for brushing para siguraduhin ngipin ay Max Alaga. Max protektado pa. Unique. Max Alaga, Max Protectado with unique toothpaste maximum fluoride protection. Manufactured by ACS Manufacturing. ISO certified, world-class quality. ACS. Boom, papaya, white rose papaya, yeah, yeah, yeah. Boom, puti ka in 7 days, oh yeah, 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 yeah. White rose papaya. New White Rose Papaya. Iguaning double whitening and papaya extract as in vitamin B3. Clinically proven man magpaputi in as early as 7 days with regular use. Puti ka, white rose papaya, yeah, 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 yeah. Papaya puti, papaya fast. White Rose Papaya with vitamin B3. Manufactured by ACS Manufacturing Corporation. ISO certified world-class quality. ACS. Sa inman na sulukan ring kunada, asin Bicolandia, nakatutok na sa mga bareta asin platika ni Philip Baracena. Balik po kita rin sa tuyang programa. Padagos po niya to itong pinagtutukar niya to dyan sa Banuan kan Baaw na tinampo dyan o inong Diversion Road paghaling San Vicente pasiring dyan sa barangay La Medalla na ginigibo na subot Lovers Lane. Baga concerned man si Engineer Bogs Ben at baka may magkabaradusan. Problema na naman kan Banuanin Baaw. Naanggot kan si Mayor Jeff Beseño. Kailawan nga ni Nindo, DPWH, saka tapuson ang proyekto. Itong center line, yung bugtak na. Baka naglalabaw na sa center line ang mga naglalabing-labing dyan mo sa diversion na road na yan kan banwaan ni Baaw. Sabi baga ni dating Konsyal Vice Mayor Lose Buena, suggestion na sana mientras na oda pa street lights sagkop itong barangay na nakakasakop ka Bypass Road, La Medalla, San Nicolas, San Ramon, Salvacion, Del Rosario, Santa Cruz, San Vicente. Pag-usipan ka liga, mag-assign usad na gabi kada barangay na migrobing every hour mga tanod from end to end ka Bypass Road 7 to 12 midnight. Ana PNP mobile man lumibot so yan. Bypass Road as open as they can. Siguro.
Ana usad nagabidyo ti kada barangay bukuman gadyan magubat na trabaho once a week lang ana pagrobing kada barangay. May we call the attention of the PNP and Liga ng mga barangay please to settle the issue safety first. Ay burug ta kanyan solar labi na gumastos naggagastos nga ni sa Kamuyan Festival si Mayor Jeff Beseño milyon. Ipabugta kanya yan ng mga solar street light dyan po sa Diversion Road kan Banwanin Baaw kuasa kaya para tiripid sa Kamuyan Festival na minsan nawawara sa naman sa kwarta bigla milyon ginagastusan nilugod na priority dapat mapailawan ang Diversion Road sa Banwan kan Baaw tanganing day pagparagibon Lovers Lane day na babadgetan kan mga barangay ayuno na iton ngod. Sabi man ni Mading Rose Velasco, amo po para maiwasan ang mga mabiktima kito mga agko partner. Magmabros iton mga nagparaiyan sa mangit-ngit. Ay, kada kayan. Si Mading Rose manta. Pasensya na po. Mga timingan ko, sinabi ko irakman sa mga mabiktima. Kaya diri magpabiktima Mading Rose ang mga babayi. So yan baaw tanganing di mamabrusan siton Diversion Road na ginigibong Lovers Lane. Report! Nasa linya nagbabalik si Karondang Atan. Pasok. Salamat Karondang Philip. Kuya Padre na Baraka, Saladot Al, Bipar, Haad, nakatabang sa Magayon na tilapia harvest kan Sipa sa Camarines Sur. Ang trayong po na inikaw sa naman kan mga intervention kan Bureau of Fisheries and Aquatic Resources ang Sipar sa irarong kan Special Area for Agricultural Development o ASAAD Program Phase 2. Nagpong farm input, technical na tabang at regular na monitoring support sa mga beneficiaryo. Siguruhan sa Sipa, andyan sa haliman sa anikay, bako sa naman nakatabang sa mga pamilya kan sendang miyembros, kundi nakapagpapusos man sa pundo kan at stasyon na ginagamit para sa giraray, pangangapital at papahiwas kan operasyon. Patapos naman na pinagtututukan kan BIFAR ang pagpapapusong kan kabuhayan kan mga paratira sa rehiyon sa pagi din mga programang nakatutok sa food security at man sustainable fisheries development. Sa Bareta sa lado lokal, sa Barata Karonda, Jonathan Oliva Report. Field Report! Salamat Geraray sa dugang mong informasyon Karondang Atan. Habi bagadig din ni Sir Norman Badjola, dating Vice Mayor kan Banwanin Baaw, baka magkaag kumakuapo ito na Diversion Road. More mouths to feed doon. Call na naman dan papakakanon. Tama po ika, Engineer Bogs, nareparo mo man pala. Actually, nareparo ko man yan kung magbakasyon ako. Super ngit-ngit talaga. I salute you, Engineer. O yan na suggestion ni Madam Lucy. Okay po, o yan. Kung nung barangay na nearby, so yan, diversion, pag-usipan po ninyo mga kapitan. Mabalos ka ding mga komentarista sa di, pig post ni Engineer Bogs. Tangani raw kitang taga-baaw, maging aware ka mga nababayad ta. Salamat. Comment kaya ako, sabi ni Engineer Bogs ikaman. Sabi ko kaya baka naiibog sanay ka Engineer Bogs. Ako kaya pag nagko-comment ako talaga may mga kunyan yan, patama ugot. Pero holbot gamot. Minsan kaya nagpapakonselo na lang po kita. Dahil kalagayan mga kunyan, ma-open di Engineer Bogs ta. Asa kaya ito baaw para dakil nga na kuno ang mga federasyon siton di man nagmamabros. Siyempre magkagangalas man talaga ta maganda kaya dakol man na ka federasyon siton ako siton namamayo ka federasyon normal. Kaya ito kangit-ngitan nagkumamabros siton diversion tanginigibong Lovers Lane so yan baaw ay bako po yan makagangalas. Tamo man daw, babae lalaki. Ito nga ning mga lalaki, kadakol nagkakaharaman, nag-uurogbon sa Banwaan kan Baaw, ang federasyon.
Yan pa daw na babae lalaki. Yaon dyan sa Diversion Road kan Banwaanin Baaw. Maglabing-labing. Madiklumon. Tahaw kan kaumahan. Bako po yan makangangalas kamuman daw. Ayan pinakamarhay dyan. Kada barangay magpabugtak. Nin solar light. Aning day magpara kunya na igwa dyan mga day na hiling na may mga ginigibong kababalaghan dyan sa Diversion Road kan Banwaanin Baaw. Ginibo yan para sa agihan bakong gibuhon na lovers lane. Kung tapos man ang pagpatrabaho kan DPWH day manggayo dyan maarog kayan na ultimo aning center line mayo pa. Kasi balugod naglalabaw na gud sa center line. So ibang mga gustong maglabing-labing so yan baaw. Baka nga ni may nagdadayo pa dyan na taga ibang lugar sa Rinconada. Dyan sana maglabing-labing nganing day mabisto. Yan po day mawawaraan pagduda kan sa tuyang mga kababayan kaya dapat pailawan yan. Kada barangay na agyan 7 barangay palan ang nakakasakop kayan. Di magbugtak nin tigsararong solar light na yung mapaliwanag kan agihan. Kasimple kayan, nagparatipido, nagpaparagastos nga ni sa Banwaanin Baaw kan Kamoyan Festival, milyones. Iyan lugod na lugar na yan, kasimple sana dahil mapailawan. Kaya minsan inipuan mga kakulangan kan lambang lokal na gobyerno kan lambang banwaan. Mga simpleng bagay pero dahil naririsa o habong gumastos an LGU o an mga barangay na inaagihan kan Diversion Road dyan sa Banwaan kan Baaw. Nasa linyaman si Ate Glenn, pasok. Okay, salamat tabi karandang Philip. Dyan sa lugar na yan, sa Diversion Road, kan Banwaanin Baaw, ang problema ta, makuyan pati madiklong pagkabanggi, naturalmente ta banggi, madiklong, dapat igwadyan kan mga kuyan, itong mga ilaw, sa tiba delikado mananggad, bakulang na mga nagpapahipli na mga magsingirog ang pwede dyan, kundi itong mga transaksyon sa illegal na droga karon na Philip. Yan ang posibleng mangyari dyan sa lugar na yan sa Banwaan kan Baaw, Camarines Sur. Bueno, sa iba pa niya itong informasyon in connection ka nangyari bagang kasulo o kasuudbang hapon, inabot ni na banggi dyan sa Iriga Central School. Nagpasiring dyan, naghiling sitwasyon si Mayor Rex Oliva kan syudad kan Iriga, kay banan si COP, si Lieutenant Colonel Don, Eric Don Sadia, na Iriga City Police Station, karundang Philip. Naging tindakan sitwasyon dyan sa Iriga Central School. Pero daan naging danyo sa Ate Glenn. Come again? Pero naging danyos kan kasulo. Kuya, kasubago na interview baga ni karandang Raquel ang tagapagtaram kan Iriga City Fire Station. Aday ko lang nadangog masyado kung pera itong danyos. Dai ko lang nadangog kasubago karandang Philip. Pero garo ko yan, bako ko aman na final itong assessment kan Iriga City Fire Station. Diyan nagluluwas kayan, garo dakol, garo diit. Posible, nagpapadagos pa man girara ni sa indang investigasyon dapit sa bagay na yan. Pero sabi ko ka sa yan, ang mga kababayan ta. Siyempre na yan, ang ginikalan kan kasulo, kalayo. Ay, abanan niya ako. Kung mayong kalayo, mayong kasulo. Siyempre, nagpupong yan sa kalayo. Pag nagpunan aso, nagarap-arap na yan, day magapan, dagos na yan sa kasulo, karundang Philip. Karang Iriga City Fire Station. Good morning, Attorney Maharlika Ramon Waferina II, ang City Administrator kan Iriga na permisibot.
or panunyan na ma-anniversary na. Kaya anniversary kan siyudad kan Iriga, ito pala naman na eskwelahan karandang Philip na makakaiba sa parada para po sa 57th Charter Anniversary Celebration kan Iriga City. Pinagtawa na sindakan na financial assistance. Dumanin sa mga competing and non-competing schools para po masuportahan ang tindang partisipasyon ng nagraranibagan na festivities kan Iriga, ika-57 taon na charter anniversary. Iguanin total na 12 na primary schools. Ano mga eskwela nini? Wala pa ko kan kopya kayan, lista. 12 primary schools, asin 51 na secondary schools under ini sa competing category. Kada saro sa inda nakaresibinin 7,000 pesos. At itong non-competing schools, pinagtawan sinda ninin 10,000 pesos each. So, ini po initiative ini, halini sa lokal na gobyerno kan siyudad po kan Irigan, na padagos namin na inkagabos na mga educational institutions na maging parte kan grand celebration sa Irigan, ngunya na paabuto na bulan kan September. Ang distribution kay nitong financial aid pinagpanginotan kan Iriga Culture, Heritage, Arts and Tourism Office, ICHAP, sa liderato ni Engineer na Vanessa Monpon Banwa Santiago, asin sa suporta, full support ni Mayor Rex Oliva kan siyudad kan Iriga. Kaya yan ang sigurado mga dadala noon, mga kaganapan na mangyayari karon daw Philip pagabot ka ika-57 taon na charter anniversary, ito ining parada. Igwa kan 12 competing schools and non-competing schools na kabali sa nasabit na pong aktibidad. Linawon talang ating Len, arin ang mas dakol na itinao, so competing o non-competing na budget? Okay, di sa pinaka-agenda, yan, sa competing category, nakaresibinin 7,000 pesos. While 7 non-competing schools nakaresibinin 10,000 kada saro. Ano ta mas dakol ang budget ka non-competing? Kuyan, dahil ito maarapan, dahil ko pa nakaulikan si Mayor Rex and si Attorney Wapi kan LBU Iriga. Mas magastos ba ang competing? Mas magastos ang makikikompete? Ay, ang mga props pa lang kayan. O kaya itong kuyan, mga kagamitan, itong preparasyon, siyempre, medyo dakulan na gagastos kan lambag eskwelahan. Pero at least, igwasin danin igwanin financial assistance ang lokal na gobyerno kan siyudad kan Iriga. Saka sa trainer pa lang, ay kasi no sana yan, pagbabangaon na budget na 7,000. Pero kung sakali na swerte ang sindan, ang manggana, doon na pula pang premyo, makakatabas pa yan sa inla. Maray kung gumana, kung madaog. Pasensya, better luck next time. Talaga kayan. May nanggagana, may madadaog sa kompetisyon. So, ini ang mangyayari sa Kuyan Press. Pinaka-okasyon kan Iriga sa charter anniversary ika-57 taon. Itong ibang mga event, dahil ko paaram kung ano dahil pa man pinagkuyan. Pero for finalization, aram mo, mga pwedeng naidugang na mga event na pwede pong madalan sa tuyang mga kababayan. So yan muna, sa tuyang dagdag na informasyon, gikan sa location, Glenn Ramirez reporting. Field Report! Salamat Ate Glenn sa mga dugang mga informasyon. Kaya sa mga arog kaning contest, aram na kung isaan manggagana. Haloy ng Pakoro contest. Termingan nasa Sambitan, nag-overall champion. Sa elementary, kung minsan, Central, South Central.
Tapos San Isidro Elementary School. Pag-abot sa high school, nagraralaban-laban po dyan si Perino Arroyo High School. Angan RNTBS, as in iba pa pong mga darakulang eskwelahan. Alagad so ibang mga eskwelahan, minsan, di basang mangaranan. Ano dyan ang problema? Kaya aram naman kan mga mabali dyan. Ano ang sendang status pag abot sa araw ganing contest. San Santiago Integrated School nga ni, sabi ka itong gwardiya kan makaulay ko, nakampang ko, saka itong sarong teacher na lalaki, minsan nagtatabang man sa pag-practice. Daman sa nangyaykin gumanan naman na din nanawil-sawil ay tutiil ay tapos ano man niya ako training nindo tapos kakantsawan nindo ay di niya ako kamukenda malay nindo makasungot minsan makonsuelo sa mga arog po kayo ng relaban na pati ang mga judges aram na kung isa yan pagaganahon. Dan iba, nabali na lang na siyempre partisipasyon sa kaugmahan kan syudad nin Iriga po ining matugdas bilang syudad. Hoy, happy birthday pala kay Konsyal Rosorol po. Nidan aldaw na siya naging pinag-ordinan bilang spiritual kunyan kung anong kasumpay kan spiritual ordination kan pagserbi niya subuot sa kagurangnan saka birthday man kan sa iya pala na esposa si Ma'am Mian, kaya congratulations and happy birthday sa indong dua. Sabi ni dating Vice Mayor Thierry Sapugay, di pig-aagihan ka mga nanunungran, kaya dire pig-iintindi. It's supposed to be a let area since it's an alternate road to Iriga, Pines, but incomplete highway na walang street lights. Ako po sir, kinungaon siguro pabutangan lang sa mga ilaw, takin maliwanag siguro daman suyan kuya na mga sinasabi mong ano ang aang yan? Amo man daw, kulang pa po sa budget para sa ilaw, mga 30 million pa po. Ang bira, ilaw lang 30 million, ay santisima man. Man daw kamukha yan. Over naman. 1 million nga ni Ken, bumakalin solar light dyan, ay sobrado na. Da kaya suluso yan, kaya bilo, pag naglalabos kami, ako mga partner. Madalas po talaga masama na at kaya na inala ang mga kilos dyan ng mga kabataan na labusan taman po baga. Agree ako dyan, paglalabos na musan pauling bulwang, permi ako mga nagdidit, sandawa, mangit-ngit. Dapat kaya kan bago palabusan sa mga lunadan, ako ng mga street light. Magaling talaga ka-engineer, ako pag makulog, pag malasakit, sa naman, di ka nag-iisa. Ano, di ka nag-iisa, Engineer Bogs Buena, dahil ka lang pinapagana sa banwan kan baaw na. Maray mangkutan sa imong mga kaisipan, sa imong mga naobserbaran, kaya lang, habo na sa imo, mga constituents kan banwanin bawan, di ba? Ako, binsido ako kan dunong kay ni Engineer Bogs Buena, kaya lang, garo habo nin madunong, an banwaan kan baaw. Gusto ninda, sumakwarta na kandidato. Yan an triste, mag-arog mo kayan, an dalagan kan sarong banwaan. Kaya maghanap kita nin madunong bakong makwartang kandidato. Sa inman na sulukan rin kunada asin Bicolandia, nakatutok na sa mga bareta asin platika ni Philip Baracena. Antes po kita magpadagos ka na sa tuyang programa, nagkakapiraliwat na mga hanap buhay. Problema ang sasakyan mo?
kulog payuna, kulog bulsa pa. Pero don't worry amigo, sa Maximus Auto Care Center, ang auto mo ayos tulos. Ang Maximus Auto Care Center may computerized car diagnostics and scanning, mechanical services, body repair, electrical, battery charging, car aircon specialist. Asin nagaako man sinda nin preventive maintenance services para sa gabos na klase nin bihikulo, kabali and fire truck. I-contact lang ang Maximus Auto Care Center sa Nabwa, Balatan Road, Zone 1, Sitio Abaca, San Antonio, Ogbon, Nabwa, Camarines Sur sa 054-884-6509, 0915-096-1993 o sa 0960-563-9766. Email address maximusautocc@gmail.com. FB page Maximus Auto Care Center. Hanapon lang si Mr. Joseph Sim, Chief Mechanic, Maximus Auto Care Center. Maximus Auto Care Center open from Monday to Saturday, 8 a.m. to 5 p.m. Maximus Auto Care Center is PhilJeps registered. Kapmart, sali po kayo sa programang Gulayan sa Barangay ng Department of Agriculture. Gulayan sa Barangay? Ano pong programa yan? Ang Gulayan sa Barangay ay isang programa ng DA na itinataguyod ang pagkakaroon ng sapat, sariwa at masustansyang pagkain sa mga pamayanan. Bukas ito sa mga barangay na may 500 metro kwadradong bakanting lupa na maaaring pagtaniman ng mga gulay at bungang kahoy. Ano-ano ang kailangang isumite para makasali dyan? Letter of Intent, Barangay Resolution, Endorsement Letter mula sa Opisina ng Provincial Agriculturist, geotag photo ng proposed project site at master list ng mga grupo o individual na magtatatag at magmamantini ng inyong gulayan. Madali lang palang sumali sa Gulayan sa Barangay. Ang DA Bicol ay namimigay ng vegetable seeds at farm inputs para sa mga nais lumahok sa programang Gulayan sa Barangay. Para sa karagdagang impormasyon, makipag-ugnayan sa DA Bicol High Value Crops Development Program, Barangay San Agustin Pili, Camarines Sur. Sarong serbisyo publiko ka Department of Agriculture sa Bicol. Ang RPN DZKI Radio Ronda liwat mahatod kan special live coverage kan traslasyon procession fluvial procession the Peña Francia Fiesta live coverage 2025. Ang sa tuyong major sponsor, nagpapasalamat man ang sa indang familia sa mga biyayang nakamtan. Madam Felisa Timonay and family, Michigan State, United States of America, and San Nicolas, Irigas City, Siriman. Nagpapasalamat man ang mga minasunod na individual. Minor sponsors sa gigibuhon na Peña Francia coverage. Barangay Kagawad, Eugene M. Bagapuro and family, San Nicolas, Irigas City. Caldi's Kitchen, owned and managed by Joshua Sierrano and family. Ateneo Avenue, Barangay Bagong Bayan Sur, Naga City. Bubalab Food Services, care of Richilda M. Baluca. Extension B, C&B Circle Mall, Liwasang Kalayaan Avenue, Marikina City. Mr. and Mrs. Rodrigo and Editha O. Martinez and family, San Nicolas, Irigas City. Viva la Virgen, Viva el Divino Rostro. RPN DZKI Iriga 1332 kHz on your AM band joins this joyous celebration of Peña Francia Fiesta with this year's theme, Our Lady of Peña Francia, Mother to All, coinciding the 143rd Feast of El Divino Rostro and the 315th Feast of the Solemnity of Our Lady of Peña Francia. The whole coverage of events and activities for the week-long celebration will be brought to you live through the broadcast facilities of this station together with the following sponsors. SJ Water Refilling Station, San Jose, Nabua, Camarines Sur. Luis P. Longasa and family, San Francisco, Nabua, Camarines Sur. Mr. and Mrs. Chito and Baby Canyeso and family, Josie C. Benjamin, Anchorage, Alaska, USA. Isnado family, Poblacion Nabua, Camarines Sur. Mr. and Mrs. Rafael and Judith Simbulan and family. Andrew and Tita Celebrado and family, San Francisco, Nabua, Camarines Sur. C. Bong's Food Hub by Chef Bong.
located along the highway, Zone 5, Santo Domingo, Iriga City, with branch at Iriga City Plaza. Mr. and Mrs. Pedro Longcasa and family. Moranya Law Office and Accounting Services through attorney Aimee Sepe Moranya. And to our valued sponsors, may the grace of this celebration and the blessing of the Lord be with us always. Ang Peña Francia coverage sa tudman sa Saindokan mga minasunod na sponsor: Jose Manrique Uralio, San Isidro, Iriga City; Honorable Christian Etchepari, Vice Mayor, Buhi, Camarines Sur; Honorable Jason Zuelo, Punong Barangay San Isidro, Iriga City; AG Recto, Medical and Industrial Gases; Edison Recto, Proprietor, 124 Crisine Street, San Francisco, Iriga City; Salcedo Gravel and Sand; Cesar Atas Salcedo, Proprietor; Care of Green Salcedo Aguilar, San Vicente Sur, Iriga City; Engineer R.S. Hermoso, PIP Engineering District, DPWH, Santa Teresita, Baao, Camarines Sur; Honorable C.Y.B. Malasarte, Municipal Councilor, Baao, Camarines Sur; Nakings Paul Water Repelling Station, owned and managed by Ani and Polly Bagapuro; Architect Sopronio Sani B. Maestrado and family, San Roque, Iriga City; Honorable Jonathan Cuyahon, Vice Mayor, Baao, Camarines Sur; Jerry Navarez, Chief Land Transportation Officer, Ligao City, Albay; Bicolandia Aluminum and Glass Supply, owned and managed by Mr. and Mrs. Arnel and Helen Tan, San Miguel, Iriga City; Anita Tirao, San Francisco, Iriga City. Ang RPN DCKI ang minapaabot din pasasalamat sa samuyang mga sponsors para sa live coverage kan translasyon as in fluvial procession kay Inang Peña Francia as in El Divino Rostro. Attorney Maharlika Ramon Waferina II, City Administrator, LGU, Iriga City. Honorable Vice Mayor Edsil Serrano de Maiwat and family, Iriga City. Attorney Leo Arnel Kaayaw and family, San Isidro, Iriga City. Honorable Nona Vanessa Monponbanwa Santiago, City Tourism Officer, Iriga City. Mrs. Beverly Espirito, City Accountant, Iriga City. Office of the City Engineer, Iriga City, headed by Engineer Eddie Belmonte. Mrs. Marlene Velasquez Portella, City Budget Officer, Iriga City. Mr. RJ Ramirez, City Agriculturist, Iriga City. Civil Security Unit, Iriga City, headed by retired Major Audi Jose de Villa. Mrs. Maridel Verosa, Head, City Social Welfare and Development Office, Iriga City. Camarines Sur Police Provincial Office, headed by Police Colonel Virgilio Olalia Jr., Provincial Director. Iriga City Police Station, Police Lieutenant Colonel Jeric Don Sadia, Officer in Charge. Nebwa Municipal Police Station, Nebwa, Camarines Sur, Police Lieutenant Colonel Dominic Borigas, Acting Chief of Police. Batu Municipal Police Station, Batu, Camarines Sur, Police Major Ryan Anthony Ocampo, Chief of Police. Police Lieutenant Colonel Santos Tagumata Jr., Chief, PSMU, Camarines Sur, PPO. Police Major Andrew Alcomendas. Sorsogon City Police Station, headed by Police Lieutenant Colonel Christopher Adoviso, Chief of Police. Police Lieutenant Colonel Van Altesa Layosa and family, Chief, Traffic Enforcement Unit, Naga City Police Office. Retired Police Brigadier General Elmer V. Mora, Dean, College of Criminology, Segura Technological College, Francia, Iriga City. Bureau of Fire Protection, Iriga City Fire Station, headed by Fire Chief Inspector Junjen Novella, City Fire Marshal. Retired Fire Senior Superintendent Lorenzo Reyosa Jr. and family, Iriga City. Police Lieutenant Anora Silva Ortega, Operation Officer, Nabwa MPS. PAMS Jeric Buena and family, Batu, Camarines Sur. PCMS Salvador Ampungan Jr., Chief, PCAD, PNCO, Iriga City Police Station.
Entel Operatives of Nabwa Municipal Police Station, Entel Operatives of Iriga City Police Station, Engineer and Mrs. Pobleo Ebron Cortez Jr. and family, Engineer and Mrs. Eves Igana Cortez and family, Inorogan Street, Santo Domingo, Iriga City. Honorable Municipal Councilor Ruben Biaris III, Nabwa, Camarines Sur. Punong Barangay Ninita Agnas Fortuna, San Jose, Nabwa, Camarines Sur. Punong Barangay Eduardo Di Maiwat and family, Perpetual Health, Iriga City. Architect and Mrs. John Christian Di Maiwat and family, San Nicolas, Iriga City. Mr. and Mrs. Migs Biaris and family, Nabwa, Camarines Sur. Retired Police Captain Miguelio Borromeo and family, Springfield Subdivision, San Miguel, Iriga City. Mr. Luzmindo Aguilion, San Vicente Batu, Camarines Sur. Mr. and Mrs. Salvador and Arlene Pares and family, San Roque Poblacion, Nabwa, Camarines Sur. Mrs. Christy Albia and family, San Nicolas, Iriga City. Mr. and Mrs. Ariel and Sheila Bukad and family, Matakon, Pulangi, Albay. Mr. Pashi Singh of Indian Sikh Community, Iriga City. Mr. and Mrs. Ian and Mabel Stevens and family, San Miguel, Iriga City. Emilio Theo Di Mabayaw, Joshua Simon Di Mabayaw, and Alfred Miguel Di Mabayaw, San Isidro, Iriga City. Maria Gracia Ibarientos Sanao and children, Chin Chin and Noy Noy, and Social Security System, Iriga City, Mrs. Maria Janet Ebuenga, Branch Head. Salamat po sa Saindoga Boss. Viva El Divino Rostro! Viva la Virgen! Ang RPNDCKI ang minapaabot nin pasasalamat sa samuyang major sponsors para sa live coverage kan traslasyon asin fluvial procession ki Inang Peña Francia asin El Divino Rostro. Police Brigadier General Andre Perez Dizon, Acting Director, Philippine National Police Academy, Camp Castañeda, Silang, Cavite. Police Brigadier General Nestor C. Babagay Jr., Acting Regional Director, Police Regional Office 5, Camp Ola, Legazpi City. Congressman Laila M. De Lima of ML Party List, and Honorable Mayor Wilfredo Rex C. Oliva, Iriga City. Salamat po sa Saindoga Boss. Viva El Divino Rostro! Viva la Virgen! An RPN DCKI 1332 kHz Radyo Ronda Iriga nagpapasalamat sa mga minasunod na minor sponsor kan live coverage ngunya na taon sa kapiyastahan ni Inang Peña Francia asin El Divino Rostro. Honorable Attorney Shai Pajardo Noble, Board Member, 5th District, Camarines Sur. Honorable Donaan Roy Oñate, Board Member, 5th District, Camarines Sur. Honorable Mark Nino Baba Casano, Municipal Councilor, Balatan, Camarines Sur. Attorney Jun Saldo, Municipal Treasurer Office, LGU, Balatan. Lalas Boutique and Minimart and PGS Store, Siramag Poblacion, Balatan, Camarines Sur. And Amang Ingo Gasoline Station, Santo Domingo, Nabwa, Camarines Sur. Mindstream Water Filling Station, located in front of Balatan Municipal Police Station. Clean and pure to keep you safe and healthy. And Mindstream Variety Store, owned and managed by Mr. Christian Elio. Sa Indopogabos, Diyos Mabalos. Sa inman na sulukan ring kunada asin Bicolandia, nakatutok na sa mga bareta asin platika ni Philip Baracena.
balik po kita digdi sa tuyang programa. Igwa na po kitang 48 minutos. Makalampasan alas 9 nin pagkaaga. Ipapahinanyog po niya itong naging kaganapan duman sa sanggunang panlalawigan ka na probinsya nin Camarines Sur. Kasudma, dapit tigdi sa mga community college na pinag-presentar ni Bukal Attorney Shaya Pajardo Noble kana Rinconada, itong mga momok naon na community college sa Manlaylay na Banwaan bakusan ang digdi sa Rinconada area kundi sa bilog na probinsya kana Camarines Sur. Kuya po. Mr. Chairman, good afternoon everyone, especially to my colleagues. So last regular session, Mr. Chairman, there was a letter from the focal person of all community colleges in the province of Camarines Sur, Joseph Rowi on this, which was referred to the appropriate committee, Committee on Education, which I chair, Mr. Chairman. Immediately after, the committee has gathered in order to discuss the proposed ordinances for the establishment of new local colleges under the provincial government of Camarines Sur, namely, we have Governor Mariano E. Villaferte Community College or GMVCC in Balatan, GMVCC Buhi, GMVCC Goa, GMVCC Lagunoy, GMVCC Milaor, GMVCC Pamplona, GMVCC Ragay, GMVCC Sangay, GMVCC San Fernando, GMVCC Sipocot, GMVCC Ticaon. So there are a total of 11 new local colleges that is proposed to be established in the province of Camarines Sur. So this is in connection with the pursuit of Governor El Rey Villaferte to make education accessible, sustainable, considering that the professional community is becoming more and more competitive, Mr. Chairman. So the need for education or to have our young individuals educated is becoming a need, a necessity instead of it being just a choice, Mr. Chairman. It is a reality that in order to get a good job and have a good opportunity, your educational background is continuously being assessed and monitored. So in yan po ang pag-presentar ni Bukal Attorney Shaya Noble kan sangguniang panlalawigan kan Camarines Sur dapit sa mga eskwelahan na presentar nagigibuhan ni community college sa manlain-lain na lugar digdi po sa Rinconada area asin man bilog na probinsya kan Camarines Sur bilang po siya ang chairman kan Committee on Education dyan sa sangguniang panlalawigan kan probinsya nin Camarines Sur. Yaman po ang babasahon niya tining manunungod sa LED Modest Lives kan Article 13 hali po ini sa New Triban Republic Section 1 kan 1987 Constitution kan Pilipinas. Public office is a public trust at all times be accountable to the people and lead modest lives. Araw po ini sa pigpaparasambit ni Mayor Rex Oliva kan siyudad nin Iriga.
public office is a public trust at all times to be accountable to the people. Napakasimple po kan kasuguan, mamuhay nin payak, day magarbong harong, bakong convoy kan SUV, bakong shopping sa Paris, kundi milyon-milyon na bako man na milyon-milyon na campaign ads na nakasabit dawa mayo pang eleksyon. Kung public servant ka ang pamumuhay mo yun day dapat lampas sa sweldo as in allowance na binabayadan nin buwis kan namamanwaan. Ana po digdi public trust. Ana pagsuhay digdi betrayal of public trust as in ang malinaw sa konstitusyon iyo ana saro sa mga batayan kan impeachment. Pero ano po ang nahiling niya to? Mientras naan para tukdo sa probinsya nagbabakal nin chok, hali sa sadiring bulsa, ang nurse nag-overtime sa kantidad na kulang pa sa pamasahe. May mga opisyal na abala sa ribbon cutting kan sadiring mansyon. Mientras nan OFW yan natuturog sa salug kan barracks. May politiko man na nagpo-post ng weekend getaway sa Europe. Sain kaya hali ang pambakal nin Louis Vuitton sa sweldo kan congressman o sa kickback kan project. Pinakamasahol hilingon digdi ang korupsyon sa flood control projects. Mismong Senado na ang nagpaluwas ng listahan overpriced, ghost, asin pa o otro proyekto na nakikinabang o napapakinabangan iyo ang bulsa kan kontratista asin politiko lambang kilometro kan pader dapat panangga sa baha. Nagin panangga sa katapatan dahil ang takinakanin kickback. Bilyon-bilyon na pesos ang pinagasamwang mientras na mga taga Bulacan, Pampanga, sinipapang probinsya ang pauro-otro man na nalulubog. Ang mandato kan konstitusyon na lead modest lives iyo ang winasak kan mga nakikinabang sa pundong dapat kuta nagliligtas nin buhay. Sa lay, ang apod kay ni technical malversation as in plunder. Sa tataramon kan banwaan, simpleng panghahabon. Lifestyle check, dapat ang katapat kan mandato kung may opisyal na biglang nagkaigwanin rest house, kundo, luxury, watch o bag na sobra pa sa iyang kinikita, dapat imbestigaran. Hulita malinaw sa konstitusyon, daiman within their means and sukulan. Dawag kaya mong bumakal nin luho gamit ang sweldo mo, ang kasuguan kan le iyo ang mamuhay nin payak. Kung kaya mong magbakal nin Porsche gamit ang sweldo mo, dahil gustong sabihin na dapat kang magbakal nin Porsche. Dahil anta sabi kan le o kan konstitusyon, modest, bakong show off. Dahil ang digdian na kwarta ang hinahabon nin sobra dahilan sa luho. Ang lambang mamahalo na gamit na ipinapailing kan opisyal, iyo ang insulto sa mga Pilipinong nagkakayod urual daw. Asin sobra pa sa gabos, ginagadan kay ni ang tiwala kan banwaan sa gobyerno. Asin ang sarong nasyon kung sain halos kabanga kan populasyon iyo ang nasa irarom kan pagtios o poverty line. An lambang Rolex asin Hermes kan sarong opisyal iyo ang bakusan ng kawaraanin supog kundi ebidensya nin kasaalan. Kung ang sarong serbidor kan banwaan iyo ang tunay na nagsiserbi, dapat ang simpleng pamumuhay para dahil siya mukhang tios. Kundi para ipahiling na bako siyang hadi, kundi empleyado ang namamanwaan sa huri ang pinakamagayon na kampanya laban sa korupsyon, iyo ang bakong billboard, bakong slogan, kundi sarong halimbawa nin pagiging tapat asin payak. Ini pinakamalinaw po ining pagpaparasabi sa mga empleyado kan gobyerno, sa mga opisyal kan gobyerno na public office is a public trust. Public officers and employees must at all times
be accountable to the people. Serve them with utmost responsibility, integrity, loyalty, and efficiency, act with patriotism and justice, and lead modest lives. Nagrahay na ko tang pagparadangugon kung ini po nasusunod kan mga empleyado kan gobyerno na iba kumbaga nakakaintindi o iniintindi ang sinambit ng tataramon na nakapalaman sa konstitusyon. Tapos ano ba po mga politiko? Ang dipisil kaya kay nita, pigpaparasabi ninda, mayo man sa puso ninda na gibuhon ang arog kay ning sistema. Kung arog kay ning gibo na sinda pagtiwalaan kan tao. Kumbaga, ining pinapautob na ini sa konstitusyon, magayon ko ta. Kung den problema, duman sa mga mautob. So mga politiko, so mga empleyado, lalong-lalo na po ang mga harlangkaw na opisyal kan sa tuyang gobyerno. Kadawa yan pagparasabihon na public office is a public trust. Ay kung day man ginigiribo kan iba pong mga yaon sa gobyerno, yaon po dyan ang dakulang problema. Kumbaga kawaranin paglaom sa mga Pilipino. Nasagkod ngunyan, naghahanap po kan tunay na pagbabago kan sistema kan sa tuyang gobyerno. Hanggang noarin ang pagsakit, pagdusa kan mga namamanwaan, pagtios kan sa indang mga buhay kun daiman sana ginigibo ang mga sinasabing ini na yaon po sa konstitusyon. Sa inman na sulukan rin kunada asin Bicolandia, nakatutok na sa mga bareta asin platika ni Philip Baracena. Ano, inaabot na po kita kan oras ka na sa tuyang pamamaaram. Nakaiba niya to sa pagpaabot ni na informasyon si Glinda Biares asin man Jonathan Oliva. Sa lado technical si Chia Benaobra. Duman sa transmitter si Chief PSG Jimmy Guanzon asin man si Chief Engineer Abelindo na Toralio. Yao naman si Apa, si Ma'am Kyle Riago Legasyon. Ako man po si Philip Serdan Baracena. Nagpapadyos mabalos kan sa indong daing sawang pagantabay. Sa inman na